Wel, dyma ni'n dal yn y dosbarth i'r heffrod wedi cynhedlu gan darw glas Brytainig, er bod y heffrod ma'n ddion I gyd. Sian Jones yn dal dwi fan hyn o'r gastell. Mae enw da ar yr heffer sydd ar y brig wedyn. Ar os ydy? Kiss me, me quick. Berniad. Mae'n drisiad nais dwi. A mae'r bachgen yw ti'n abo mae'n gweithio gen ti ydy sy'n ail? Odi. Mae hwnna'n hithau'r dda iawn yr ail hithau'r dda. Mae'n... Ond mae e... Mae'n dwylo arnyn nhw, mae'n gallai gweld beth sy'n digwydd. Yndi, mae'r lliw di yma yn ys yn aros mas yn diwedd. O, mae nhw'n... dosbarthiadau. A mae mwy o nifer yma leni, nes wedi bod eriod, mae'n debyg, o wartheg. Mae hynny'n ddeud mawr, y dyddiau sydd ohoni. A mae'n rhyfedd ydy, os gen ti ddim byd glas yna, gos e dweud, mae nhw I gyd yn ddion. A ni fod I gweud British Blues nawr, dyn ni? British Blues nawr, y glas Prydeinig. Ac unwaith eto, kiss me quick, ar y brig. So, mae ym mewn da I feddwl, mae heffer dda iawn gyda... Wel, dwi'n Cymru, mae bachgen o Gyfyrddin yw'r ail un, ie? Nage, mae fe'n Lloegr yw e. O, ie fe? Ie, A Sellers yn trydydd. Ie, Sellers yn trydydd, ie. A maen nhw'n dangos mae wedi cael sawp yn Cymru. Tim sy'n pedwerydd. Pedwerydd mae fe, ie, ie. Os dim lot rhwng ton osa. O, dim byd. Dim byd, dim byd, dim byd. Trwch blewyn. Mae'r heffen y ser y brig, mae'n edrych cymryd y wer tros y top na'r ail un. Dwi ofan hyn, ynddo? Mae'r lle dyddi dros e. Os. Ond mae'n arbennig o dda reit lawr y gwylod. Alla fe newid yr ail adrydydd falle. Fi'n cytuno dy ti mna. Ond ti'n bod, fel ni'n gweud, mae fe'n cael ei ddwylo arnyn nhw mae da fe dipyn fwy o antes na ni'n se. Wedi'r cyfan edrych am gig wyt ti'n e. Mae'r merched mor niferus ar dynion yn dyngos. Yn dyn A mae rai fi wedi gwneud cystal job. O, siŵr o fod. Mae'n geithoch chi lot o hwyl blynedd yn ôl yn dangos gwartheg. Mae fe rhywbeth naturiol i blant fferm I dyfu lan. Ydy, mae'n a chi'n cwrdd â bobl a chi'n ffrindiau dyma am blynydde. Mae'n... Sa di'n o'r odi wedi newid y ddoi gyntaf, odi? Odi, mae wedi, dwi e. Odi. A mae wedi gwneud I benderfyniad yr un pryd, dwi'n meddwl. Mae fo, y wobr gyntaf. Wedi wneud y penderfyniad, pwy rhif yw hi da? Pwy rhif yw agwedd? O, 47. 47. Yeah. Richard Wright. Richard Wright, na, beth yw hynny dwed? Tequila? Ie. Wel ar ddech chi'n llan gyfarchiadau yma, dosbarth dda to, Jan. O, ydych chi'n llir dda. A diolch I ti. A'n iawn, croeso. A chi di fynd I nid y siopa nawr. Diolch, Dan. A diolch ti, dyna I bod nhw'n maslawn. Naf.